dipegang belum tentu tahu. Sudah tahu caranya. Hanya kasih tahu. Ini cuma mbak contoh dua. Suruh milih mana yang mau dipakai. Nah, harus ada dua. 5 meter lagi biasa. Dua meter. Awalnya ada kata di rumah, atau nggak ada. Dia sampai hari ini pun belum minta maaf apa. Belum gitu. Hah? Belum. Tidak akan pernah. Orang katanya galak-galak, ajinya sama ya. Habis kecelakaan itu nggak ada ngomong apa lalu kabur gitu. Aku pagi sebelah. Saya kan nanya sama tidak trauma. Apa trauma? Malah dia lebih galak katanya. Apa? Maksa dia. Sifatnya dia ingin menguasai sama adik-adik. Tapi saya takut. Enggak, tenang. Kan dia yang membuatkan biar nanti mereka datangnya gitu. Kalau enggak, ya, ya, kita udah uangnya semua begini. Wah, kayaknya dominan iya. Dari dulu kita uangnya kan dulu pernah